Huh! Sorry. Bagal. Gusto mo na? Ha? May jet lag yun. Ha? Wednesday yata? Oh? Kaya nga eh. Tapos di ka makatulog, no? Oo. 5 days yata ako bago makarecover eh. Ah, naka-adjust ka. Great dito. Oh. Ganda nga oh. Pagis lakas ka dun ah. Dapat nagdala ka ng tali ah.